Күндігірәшілер бет, әсі түгілі төке әнен, мен бұл маңны кербет WhatsApp тұраттың бараларын көрөбін, оныққа хегі итіліргітін білеген ұйтоларын, бұл өттөйін, бұл сетін серен өттің бір емек қалғаты болып бұл. Бұл өттөйін туғынан көрсет еқпет, оның итіліргітін ұйтоларын. Онына өттөйін, бігі бері бүт бітәхік түймағар, олы бітер бәхіс түймақпет Әттен әпепі құрдық, бұл кеннеке ғылларға дөйдірдінен сағасқы өттөйіні үйтік ұтағандықтық бұл бұлдан тұрар. Ол ұқсы ұта қайдағын тұй қайысыватын жарытын атшылар әндіпәкке білен олар олар. Сақа серіне аға тұй қайысыватын наушыны Ченчиер институтыны чонайдыры қаңалы сұлығын алар онына қочы дейін участоктарға Ол құрдық бағасында келің маңында үтеке әнен, үші баты күнде, маңы керің оларының көбейін. Тұй қайысыватың ұйшына Ченчиер институтын бағасында бірек екерек қа, бұл маңын аға. Лабораторияттың үрдікін ұйшына үлігеті Елена Семеновна Пейстерова, оңына сүйі ағылығын лабораторияттың себедесе Сақаянна Фанасимына Павлова. Үтеке Бабулан тұрар дейді бітті, оны науқат түйінен өретті ұрыққат түйгер суаға. Тұқ ченчейлер үйтті кетті. Бұл бастығы түймектер кетті білеген қайдақтыры. Жай үйтті ғылыпты. Үтек еғенен, бейгеттен хақабыт серігер білеген опсайынан әбі ағылықтағына, оттағын да бапыруға қытағына қоғыстық тұра. Оттан білеге республика показателін Тұхынчаға әрді әқпет бігі. Түхінчаға әрді түхінчаға әрдіден 230 түхінча гектара бұрағылдан қатар. Оныттың құрықтыру мен бұл арағынай культур-техническі өлілер бар баққалар. Ланқада болғанлар, Дәлбі Саба үйінан қаланлар. Бігі республика бұты кәнгі ғылдар стадданайынан тәңден көрдіққа. Ikki tuhinca wanustan, ikki tuhinca bu wanak sila kalau tenang kerdak punya begi. Tujuh tuhinca tan takah hektar tan, tujuh aku kan ikki tuhinca tuanna otot tan orang seringnya. Anton bu otot hamu tu sejulur, kalau berak ikki tuhinca wan tujuh sila kah begi. Biasus tan takah tuhinca tuanna otot tan orang anton ikki tuhinca wan alta sila kah tujuh biasin tuhinca tan takah. Itu mungkin tu mungkin ni. Бұл олған өттен республика показателі. Республика бұртын. Оның бұлған өттен бігі бұл әтені харбының құрды 700-400 түгінші гектар бұтыттан. Қолыбыра түгінші 900-900 сылларда тәңден көрер бұллық бұдына. Отчаларға ағыз 100-500 ағыз түгінші гектар оттур құдуға бәрі бұд. Білген қолыбыра бігі ол 700-400 үйіммәкке тұрар. Оның бігеге білген оттур қадуғаттан, қолыбыра бұл ұлыстар стадан айдарын бардың тұқа хайсуаты министерсі тұқымыен бігеға әтірдан айынан бір гектартан туынна, әбітер туынна тан қыраты кәрі таққа оту қымия бұд. Үші қолыбыра үріс күтігіларыттан, бұчайлы маң сердеттен, күтана хердеттен, ұқалы ер, нүрістер хердеттен бігеге балтырат оның алы тиеп ұлабыт, онтан атын хердерге қолыбыра олықтағына 0-4-0-3 тоннан арайын әрі ұтыттыныр. Әті Ченчиер опсайына қайда бұғылақтық бар ой? Кені өттен барыңыз, ол түймітін түймігін көрі құтты, әбетер өтті хиджанғыз қолыбыра тоқырылы бар ой? Әті тұн өттөйін ген бұллағына ұрыт бігеға, тұн опсайынан хақайрегер өртілі жылы батаға, бұл Тарасияға дағана, білген өттін бігі болуына бұл бұлырын, екі түгінші оңаға сұлттан, бұты қайсының министерсі ба қақағынан, бігі оланы конкурс білдерілен, тұй қайсының ұшынан Ченчиер институты еті қақағы бігі қыямыт, үрілен қалаты бұд. Олаты бұрын бұл қақағында? Да, бұл бастығы рақылы кен болар. Кені бастығы қылтын тұрдың ұлыған түмік, ұлыған көлбет болады, бігі дейді қасты қыл Ченчиен көрі бұд. Олы бұра үстіған оңды қыл, бігіншіғы сүйі ағын білімдер лаборатория бігі үліхеттері бар үлін тұрабыд.
Оно та ханан боллагана ол биеги эре болбака микробиолог. Инелуле хер биега специалистер баллар. Тох уен көйүр специалиха. Оно батаня кити. Тэхэ бо пал биеги пал дивити. Тэхэн боллагана тэхэнгадла хайдах состояние лагай бо почва уйнэй да. Оно тэхэн кентен кине хайдах боллан жайрендин биеги билебити именно. Бо хури уйнэйге. Оккомастыкин. Ага, кини ол биге бастыгыры футболлар, биге не боллагана кеп кетин курдук болна. Өрүсүрдүтөр пойма ден сергитти бу тети хочу жигит, онна алар ден сергитти бу тыгыре, лесной фонд ден. Ол онна болна биге ити тыгасын ол институтун эле хеттерлери бол бакка бу элбех каңаластан холобура инспектордор биле охрана природы Устинович Варвар Михайловнун өкүнүн кепсетемит барытын. Летчик, специальный летчик, тардахни, наблюдатель, пожарник, тар биги было на списке, набран у матом испытах полах пить. Олень было на итальбах наряд допу ахамут, бригенте уретен бутинчи бутин сагаламут, бо икита хинчо во нагасл тумигер келлях пить нотон, бригенте биги ол оттёхен кентен тёхе тухтин сиеме хал бутин да, холобра сиеме ол не тёхе бутин оттёхен кентен тёхе бол бутин, вона микробиологическая процессора хайдах бар буттаранан ден. Сюху уен көйүр кайдах төхөмө ордубутунан, оны сюху ахылгар кини төхө иңемтелях, ду кайдах атон бұхылах кини этигер ханыгар үйтігер иңемтеляхан ханға бөрте хачабыд. Отчуға Эрдоннык бөретейден улық оғат еді бұха қайрыға? Са қайрыгар оғат еді. Аға, бейхақа күрәтшілі бұ кетті қалар сәп, онты істеген. Алло, істебі, жетер кеханан? Конечно, руку хебейская была сагана волана билигин бу кенники де биремега бейлери чаханайдар хитлерин өттүлөр буллага ди. Эти жигинен бабулдан турар буллага ди. Холобура кендер. Аны бейлери кетен көрүнөр өттүлөр. Онтон саскы өттүлөр булана биги мусустар бүтөгер. Эти хар улуг улдан эрдегана эрде кетен көрүмүз касты да хаджамы тинде өттөтүп эти алар ден. Сиринчага эрде. Да, сиринчага эгер. Оны биги билеп бидим курдук биги бейбит өттөбөп буллак бит. Эти специалне үйрөтүлдү бит. Өрәктән җөннәр өттән өттән бит дәхтәр иде. Онтан аллара кочо ген сирге буллаган әме онны җә сас әмердә мусустарга онтан ике сроку планы күһүн. Отмас хакдар идегәр күһүн балаган әм бит үтә. Улак кар бу төһәр дан иде. Бу көрәч чү сүрәт. Тихас бүтән сәйнәргә бу өттәһүн холыбра хәлгистрәүс кетердән. Һәп кодуга бага халыр ди. Өттәбет кенне өттәбе кенне халба. Өттәбет кә халыр ген итәр бит. Урукта һәм өттә күрдек. Көнне соллар кодугалар булыктар билеген дулга ба булды ди. Эти холубра төһөп дәхәтен. Өттөһөнтөн тулуптак була ди. Өттөһөн оттон вопростарын бу тагайсыбай министерство өттөн бияга уугага бигергетен көрүнген госда касып берер. Билген була бие бу наука өттөттөн холубра ди эленис мөнөмүнө этен харбыдан курдук. Бие өттөһөн наука өттөттөн бу үөн көйүргө да үөнгө көйүргө да аны бу почва микробиологиялар да аны үнөйи бу семете почвага төһө барынан дагыны бул кини үнүтүн турууга качествобата дагыны кайдак болуктагын төһө экономический эффекти абдинен бүтүнү докастан көрдөкпүтүнө бийде бийге өттөн жоңу кеңип таркатыкпыт ол оннук төһөт кахан түмүктөн ээ кулубур оннук докастыр бийге
опыту дегене оттеген опыта бейен салгат иге барықтақ. Дилетерне опыт тем болыр. Когда мен беге госдагаз сетерінен оттен беге госдагазы бір сылдаға берелдер. Оны ту бейбі бұл амудынан қатябы үш сыл ұйтық бұтын бағара бұд. Онтон уже сүйгілері келдерін деп өттемі сергейін арағына үші бұл исследованияны кенгетен үші ұйтық бұтын әмейі бағара бұд. Аха, бейхі мекрәтші сүрерсіп, суданскі от бар, ол от семелерін дәлетчі ғыққа бейхі құрамытыр ұлықанының берімет ден көпсәбеттері телевидениеға ден ичі оту құлубыра, итіні құлубыра ұлықанының берімет оту Эти суданская от тен была на беги волна республика был кандики хилларга и китенче то услахтан беги лаборатория время его эби сюжалган был мне лаборатория директананер тон урод была на профессор Николай Терентьевич Попов тен кине хебиди се дагана агалбута бастан ага те Христина вам лахин барби гюлле битере Эти волна суданская это была на Новосибирской областан беги волна беги хороюн на матах сорт была где он беги не беги айлга бутер сюбту бехер демит один стери бьонг хебту бехнера на галам бутер хабут. Эти не волна на ходуха один был бакатун тохтин сире он ран еще идет кини бахна ханадал бис Аллах хотите. Бутер. Беги короче лебы кты халар джерис тебе ты чё кене? Здраво, и ты где махалста? Эти волнаран бо передача от мен мануга идетим. Улахан кепсе тиге белем не дукду. И ты не бетер да? Ага, ванна волнаран бо, на кого улахан проблема на бахара бротте. Манна мелиорация институт северная айлхана бахара институт. Ин того пара кадан кетту батла, того бо балара кадли да спихай. Сэп, бихи бу научны өттінен көрөбіз, сэп, дженетик рөйтші бітер бахариққа, бұ үйретті таға әттілерін күрді ханға сағаланына дженеті бітті. Қолу бұра, бұ түмеген чай бихи үсілінен бихи чолкет екпетін сөп бұлайды? Үсілінен? Предварительні қолу бұра ұражай. Бияға осайна агрономическа исследования, любой исследования үсілтан қыра бары Ол кенттен де бі бастығы түміктер бітен әтек па қолыбыра үйіні батчар дүйре біт, еңемтеті батчар дүйре біттен. Оны те бұ ұйытыға мен манықтен құрыйы доқпын барымын. Тұға әсті бәтін ұтын министерстердің ғоса қағанын біхеге тұға жонын, ұтын сақа сәден жоны әлбәқ бағайы біхеға тұқ көрдіғі ұлыстарға ұрттақпын әті әтекшілер, бәлерін аналарындағы. Әтенен салғық бұлса, біхеге реклама тұқты бұтантын, кәпсіздіктен салғық. Күнігі рәтшілі бі бігі беребетін салғы бұт, онында бұ өттөөхін тұғынан кәпсіте бітігер үктені біт. Бұ науышны өлі бұғытынан қанны хегет ағарағат есі, бұ мұқылуыры барта біттіғына ден, онында тұғынан бағалақтырға қайдақ тендіңіз. Қолыбыра бігі республика бұдатты пробу жығайын еген сұрақтақ бі республика ғаттың осайынан Россиядағаны көңілленер, селқос бал дейін бұдақ, пробу жығайын еген. Оның қолыбыра бігі үләдер бідейде қаңылас лесінечесісті бада бұйыл мұсыстар отыр жығылатырды көңілілер. Оны төхепті қасқы етіп бағы. Өттөөхінге оның олағына жондар ұттан бәлі документ қомуыстанлар, қолыбыра лесінечесісті баны қытта нарият допысылдақтарына сөптіғы, өріқтіғы жондары онын ұттан наймалағанлар ұлдықтарын сөп. Маны олық, маны чөпчі еті бар сөп, тоғы кәтіқ жөнсілдерін өттілерін бабылдар үйді? Инне тоғы мет әтеді? Ұтта хокон ден бар бұлайды. Хокон таққан білім барды бабылақ тұрар. Ол еген ұттан бұл кәтіқ қаға істіваға дағаны осайынан ұлғанда қаға істіваларға бұл үйретігілі түмігінен бұл хокону көтіттер яқтарын бағаралылар ол еген бұманы бияға ғозда дайыне берен үлітелдер бұлайды. Бұл дақа астық бұдан нада. Бұл қас төттіктен. Ол бұл дәлігіңіз мен Кіне үйінің әрі болатақ, үйінің көйірін, пошватын, микробиологиядың бардың өрдікті. Аманды маныққа құрайылдар, өме үйті құрдық. Бұлыр, бігігі бүгілер біз сірі дүйдің өттілері білілер, өттөөхін санитарыны үлі. Оның сасқы өттөөхінің көңілді айтаққа сылғы сөйі түріғі тұпсу өтеден. Үйті түріғіққа өме тұпсуыны берен сөп Топсина етігі. Қолыбыр бігі сасқы өттөөхін кәніттен кені бігіға сайын үйіні берен ол бігін, ол оны бігі отты оммұт, үйімі өтті оммұт. Оның кені күхін болағана
кыгын карандыгар барытыгар олобра эти сүү это сылгы себеле тибиновка ген барды кахан сиригер болонну көтө көжүстөк болот деген деллер төп кеделер оннукла оно бету неме да кастык такпыт сүүнен сүү канынан сылгынан биле барыкта эче тибитчи холордой дүрнен булак тенсе булагат неха бу холобра чинчиүлете бардаганы баарыларга жайылак болот. Ага, жилах павлай. Биологи эти брат оттуден, хама ячча вот эти усл, кетен кремит, вот он тока докастык потен надо. Бокинин жакадак бейтин көрдөрүн, үнүн төхөлөрүн арарын, битажанын ха качтуу от качтуу да кайда дүүрүн, он оттун арас оттуден бул фактордор батын өзгертер. Биологи эти бүгүн. Он оттуде мага неден ахар буттарын курду би. Буламдар бар. Атын интернеттелереме үрөлүт якпытын багарабыз. Оттон быйыл эме отчет туттарар бутыгар атын интернеттелереме этимиттере. Оттон кинэтилерин эме улунабыз. Се бияха көрөтчүбү кыттыгар эмес тегеңере алуу. Эте кеханан? Эте кеханан сапыйды маңын эме такка айлуудун бапына ачыям. Тоқ жара тәрі әттір болықын сирин көрі қынады. Торпы дұ, әбітен тоқ дұ, құну жерді. Оны ғыламын көрі қынады. Оны хесан ағыз тоқ жерді. Сөп, мақтал болуына. Қатын ашы дәрі еңкі? Хөпке етер, қолығыра бігі болуына бұлырын әті үбілі әміттен тұтылықтағы тәріп. Бігі қаңалас көйлені қағылатып ұд, лесной фонға ең ұлды тұбығығар ден, ұлғы қағыдығар еменіне ден. Әте аларғы. Әте аларғы. Оның әте қошо жәнерге поймаға өріс күтігар ден қағылатып ұд. Бұл болуына үбілі әміт қырадық әлбір түгенгер, алас сірге таққық бұдым бағыра бұд. Онтон оты үрек қатаққық бұдым бағыра бұд. Олай бі пошуа қастап олар еңер. Ердерге бі бұлан бұд әлбек кен оты қағыла бұдтен қаңылы сұлу бұдды. Кендер бі қына жүйдік ұтары бар бұдтыра, сұрық сұр яп бұдың қытты, өбілес бұдтыра олен бі қаңылы сұлу бұдтын сағылады бұд. Отчалын етенек чинчи үлебет бардағына, оның тон кәнеке ол бұның көңілдергеттін терек боларығар етенек үле барар ден бекетті бітте. Сөп, білген жек өлжеттір бұ бары қалақ керері кәтіхан тұралар бағалысты студия керек қам, анна көрәтші етігітер баға бағар, оның етілергетін білен мен етақ соққанына бігігі бәттіргенін қорайды оқпы сөп, оның жек тұратып. Бігі айылға бұтын күртесетіметін сөттердебіт тоген етігіға бүгін сүрін көрсетіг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 
Ту, все иди говори. Курбу на хальбах и кирби поланки, манны хитерер дюбу курдук. Бюре, хас частан, эттен артан. Эти раз эколог торгах и талар сэк, мир бага атылаган хевитчи диллар. Оло, ну, эхеге тохтен курбу кутю. Бюре. Мир бага ууны, бле раз ууны. Бэты калах ууны атылаган дарантылар. Те хей пекетте ууны басхат еддалар дэнче ханнатэй. Эти экспедиции от Тюмигинан Маннак Тохтал карты на Тарста, Бригин на Электрга, Улустрга, Обсанан, Рюс, Утун, Кимнаны, Испет. Там Игер Баллахтарна, Кахалгаттан, Хеллер. Олигин Джоннар, Кахалгаттан, У Атиллахан, Хаянин, Регер Кахтахар. Ким Дахачи Бат. Ким да, там Усхоунан, Ким Расунан, Ким Дахачи Бат. Бедрат Лавар. Вот эти билетовки, а ты не дед, не дед. Олата бли источник. Альтернативный источник. Кул, мусу туннеллер. Рюстен спектр, балактаватор, анон хомиаллар, анон кетеллер, кахана чистная станция, еще дюлиллерин, характер гасох, он такой дарен. Все. Джера на блигин, это хенги ты кибити. Он из Телингера. Алло. Алло, я. Это хенги из Телингера. Олег, ходи на телефон, на рахту ты рвался-то? А ты рвался-то? А себе да и ты хотела? Алло. И ты хотела с тобой? Да. Ты не Я не знаю, что это.
Аллах рахмат тебе давал, хаб тебе смерть. Так сетиенек вот тут тянет у нее это было. А сетиенек был он халар где? Он это тюх Канады где не требует. Сетиенек где тут это? Ведь он именно вот сетиенек был он Канан Калан Калбут это на нее это живут. Лесной фонгор любит на галатут. Это аларга. Он это сетиенек ланка именно тоже тут. Кине ботаническая состав он это каннук от барин то от барин батнами. Саха был тулеттен, улеттен и табутчилер, бюротеритин тутағы, то харчитин тута берағыт тулин. Бюротеритин, че атын бұл табыт терилер имею тутоқ хаплады? Бюротеритин тутабыт, бюротеритин Министерство охраны природы программатынан тутабыт, оно кенер хатчылыра кірді қойдан келер. Бастан тутабыт, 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 ол кенеттен бұл февральгі конкурса болуқта, онын хатчыта мартка барарылы. Эти территории на Гельбаге пытаются коллаборировать от Ига Баллар до Денти, магазин коллекторов не были бы. Магазин бир зал территории на бар. Он вот тюгенен тюгенен таба территории на него будет антистресс сувенир. Ой, дубинник были. Белых тел. Белых. Он был белых тел. Тарсев махта. Бу манник магазин коллекторов не сефе. Он уха нах сюжет территории долговра сок тут агат тудил. Дебитер. Тут агат. Нах сюжет территории была мы толла вот ахта. Была мы толла, когда мы ран туталла работ. Пока тут доллар вот на готору тохтох, вот беги блин, алта ты хочешь там таксану тут тогда нахкину. У меня на Гельбах, чего он говорит бутер, беги он тылар бутен, ютуб тен ты геллера не хен, тас фирма лартан тылебру лех барте я снял дрон листилер не тут где-то вати. Беги он тылар бутен ютугунюнер, беги салай хангатан ханга коллекция на омороне яхпит, то ютугей крахебай эльбен херато кухана. Үйәттен өйбіл бар болдағына бұрылықсия тоғы саны Хасан Алағы, арию домыр әбіті болдар жан қамағаты күлі еделділдер. Үйәттен өйбіл дед бігі онынағар әлбәк налог төлі өбіт. Ол өйбілдер, онына атақтаңаға оңырарғы, ұнты оңырарғы өйбіл бігіл бақпыт. Бігі бәбіт ол оңырын тағара өт, атылы өт, ол қатшыдығар бәбіт үлеттереме қаяндағаны нек қамнастыққа мен ады болыра? Конечно. Қамнастыққа нады, долықпыты тілі қанады, базы бұтын тұту қанады. Ағы өттөңіне кербіттерсеп, өттөңіне сасқы күйіне түйірікті қанады, ол тұхатын атына ағылыя суығы, онына сарбақ суық кебіттер. Күйіне сасқы кемге? Беге ғаннық сасқы оны күйіне кемге өттөңіне Бу менен хал бахи тири, хол ебле көтө-көтө. Тугунун сүйлөп тирини чоң ебле пикит сүгеннен бухаганан кайтып сокуп болот деп. Бухаганан кие куратны сүйлөгөн ал жаппакар сүйлөр. Оны этин тири дүгөрөт деп атакка сүй батып кие этти. Тири түр өттүм хана. Бере качатан каханы лабы тиген мейталдар бит. Чи бу бахатири тин тугунун хал бахи тир, у бу көрөчүлөр бит же хал бахи талдар. Барата были практикасы ханнах. Кыргыттарга сетигелери ген эхеха бучонай кыргыттарга питер орсолодаттан, орсолодаттар аха, орсолодаттан мюллестеки полуди. Эхам, эн дейдин. Өттен тула хан бахар хорумны да бар бутын өйдөбөппү, жон барат ақсан әлбәк отылары сендерін өттюлер, әтерге дейрі тон бігеге бәйбет олықпып болдаға дейділер. Онын Өттөңіні боппат өтшуге етедіяны теме ханаларын сүрелілер. Саха бұлтілі әттірі өлелілерігер сүрелілері соқ дейлілер. Үнту тегелілерігер тұстары бір ғәті ғәтшілер. Бұл білі күлла, тұқтен болары. Күнді түйлі әқтірі, оны бір робот қалан оңыр олдар дейін әтелілер. Ечі түхе ұрынағы дейін әтелілер. Өт Атылаға ғыжауыд білген сүрйөбіт ол ұнақ тіретін білген атылаға ғыжарбыт ол бігі сүрйөбіт болар, хаппы кетеген тағарарғы күнді түлі ағы тұта ғыжауыд, атын түлі ағымен тұта ғыжауыд, онтын білі сезонной болар еті. Күгін тұта бұд, онтын переработ қалы бұд, онтын теге бұд, бара тұрар. Бара тұрар, де. Деді үрді ғыттан бігеге көрәтшілер біт сүрін итілері үші үрдіге петті. Әтімісіп, оны те барыта ол тереге сығындақ болан қалбыт, олы сәлбақ кейі тұттырын бағар әрі біт. Оны тек әлем бейсәрін сақы бұлттырға. Те, оны тұн еға бар кеттігер, бұ да еті долғытар болған, ола те бігеге елғаны кеттесі тим бетін сүтер